Meic guayna neihla bam dai. Khrista zanc khou mathiuna ta neihlamei duan gay ti e. Poubauhmei tuang tingmik lauthuan kaganv gaymei khou kata kalum khang guang kariuna bammei aniu kaguay khou katuang chuzaenghmei naimei sw diu. Thowkumhmei ruina neihlamei lungning naina guang bammei nai thei Bumaengh khou neihlamei tei mapung phamei sw diu. Thowkumhmei ruina swmloumei kage naina ryanramei ariuna bammei nai thei ni, purit ta laganvlouna swmloumei laatowna mi tuang nthanmei ravkai khou ruina tat pat datmei sw diu twna salou nimei tuang the. August bu khou hei aniu sermon series swna Bumaengh Nthanmei tuang lam khou aniu ta kaina bammei tuang the. Asei hei luan ruhmei khwang the twna kumna saklou e. Asei tuang latdyn aniu tuang zayloumeipu, aniu chakhwang swmei deacon ruina ni sa towlou kamei ta kumna the outpouring of the Holy Spirit. Bumaengh Nthanmei bun keyloumei ramh mak ge thei Bumaengh Nthanmei tikeyloumei twmei tuang lam khou aniu makumh chamh dat khang aniu khang chamdalouna bam the. Kahu nungc thangc ta rui ni kumna gayna Bumaengh Nthanmei tuang lam khou rac guang the. Kum tina asei hei rac dat bam sini, kalam asaekc hei thu kumna kaluai datmei tuang ni nai bam nuh the. Kum sini, aniu tuang lungning kaikham hei laanc kaluailou datna, kalummei le kazauhna aniu makumh chamh kho twna kumna karianhmei tuang the. Bible pahmei ruina ni, pachuina pa patlou kan e, latding guang, muhzwng Joel tuang khou rui twna kum pa kalou kan e, pa patloumeipui ta ni thuanc kumei tuang the. Tiki asei focus sw nimei hei latdiutatmei kalang kanei khou ta ruina aniu gayna zauc puni twmei hei kumna sa kasuaklou nimei tuang the. Kala pa patlou kamei tuang Bible bam khou tei, mi tei Ravguangc rui katuang Bumaengh bun keylou nimei tuang lam ta kabangcpu muhzwng Joel khou dinc kasuakloumei tuang lam khwan e. Mi ganv khou kiu kapy kaga swmei ganv khat ganv nei khou na ramh makmei tiki, meicpuimei na thay mak ge, ntumei gaanvmei thay mak ge, alau thiam thau thay mak ge tiki meic katana khou, meic kathuicna khou Bumaengh bun keylou nimei tuang lam tei kumna dinc kasuakloumei tuang e. Aniu New Testament ganv guang datmei ganv khou Jisu Khrista ruina mi tuang kandih khou lungc guang lana mbaanv kandih khou katuang ministry luai zay nimei zaeng ana guang khou mi tuang lat bam hei kamei sinthau dat re. Gospel of John khou tei aniu kumna how puni, kalang 14 khou tei, ai rui nangniw khang nkhaloumeipu baihmei ganv khat apu khou neylou puni, kumna tingsaengzaeng bam duang bam khang tiilou puni. Kahu nungc riatloumei ti hei, kaganv hei ana guang the twmei aniu khou hei how the. Jisu Khrista rui mi lat tei hei salou lana, kaduan naina, katuang panty khou hei kata nimzay kan the, kata rai riu the, kumna kata swluai kan the, baihlou kan the, zaeng nei thumh puni ringcthau dat kan the. Ringcthau dat lana, kamei pu pam zuan makmei kak khou tei kaziap nunc le twna zaeng rekdei kamei bam duanglou kan e. Mi tuang ganv dak khou tei kaziap nunc khou kamei nriatlou dat re. Mi kiu thu, Jerusalem khou rui nangniw tat pat riu, ai rui nangniw khang salou kanmei apu khou, apu kamei rui tii puni twna nriatloumei kaipat tei laa khang nkhwan bam o twna mi khou hei salou dat the. Mi hei kala kata swluai mak khou kaziap nunc khou saloumei ta kamei ringcthau dat khou ni mi hei tiningtowlou dat tuang e. Tiki mi khou hei thu kathaek akhat dat di the. Kala ta thu kamei pu khou neylou puni tu e tiki tau thu, pu ruina tiilou puni twna nriatloumei ta katuang request tei affirm sw dat the. Mi khou hei kumna Bumaengh Nthanmei tiipat nimei hei kumna ana khit khit guang the, ramh duan guay hei kumna progress khou tagutna bam the twmei kumna aniu how the. Kumna Poubauhmei rui salou dat re. Duilupmei John rui katuang ministry khou kahu nungc atang guang nimeipu hei thu Bumaengh Nthanmei ruina luplou puni twna kahu nungc salou kamei ta, Jisu ruina mi ta kamuang kahak khou ruina ni than thiak thiakna sa baek baeklou dat re. Mi kiu thu, John ruina thu dui rui luplou e tiki asat mak khou, asat mak khou nangniw ta Bumaengh Nthanmei rui luplou puni. Kumna Jerusalem khou Judia le Samaria kapwm khou khatni kandih tintow nganv nangniw alam khou dinc tat khang e twmei tuang lat hei kadi kanalou lana, kati hei muang ruina tingkauh thangc phungc ku kan tuang the. Mi tangv ta nidak akhat daw bam datmei tangv hei Pentecost twna aniu rui sa bammei tuang, mi tuang khum ngai tingmik tei kumna guang tang the. Kumna mi hei Jihudimei nunc tuang Passover ngai khou ruina zaeng ringu ramh mak ge thei nidak chanei tangv hei ngaimei, gihu taimei ngai e twmei hei aniu ni kumna thayna bammei ta the. Kaganv khou hei Palestine kandih khou lungc tamna bammei diaspora Jews, Jihudimei nunc guay Jerusalem khou guang kaduai bammei ganv e, kumna maansei gaymei ganv ni e. Kumtwna hei tuang bam khou ta maansei hei ni kasing gayna guang kachunna bammei tuang kaganv kabam the. Mi nungc lauthuan ganv khou ziap nunc 12, Judas phaan lynmei Matthias ta ni chaklou tina re. Ziap nunc 12 kabam akhat khou kumna kariu dat bam the twmei tei aniu latdiutatmei kalang 2 khou tei kumna how puni. Khoutei Jisu kaikhunmei nunc khatni lwmloumei nunc phay khat sui dau twna chapter 1 khou saloumei nunc ta ni mi khou hei kazauh bam khou ni nuh e. Kumna kaniw hei kumna kariuna bam the. Thay mak dek dek nga tingpuk thangc ruina hiu hiuna puan tatmei khwan kumna kailou the. Kumna mi tuang bam ti hei kapwm hei kumna gum padik the. Khoutei kaniw rui balei kumhmei meibuang hei ni, meibuang pang hei kaniw kumna how kan the. Mi ti hei phak pat lana, mi tuang meibuang nunc hei phak pat lana, tamzan pat lana, lwmloumei nunc khou tei, ziap nunc khou tei kailoumei tei kumna how kan the. Kumna mi tei Bumaengh Nthanmei ta hei tuang lwn khou, meibuang lwn khou kailouna, kailoumei tangv hei ziap nunc kaniw hei kumna Bumaengh rui taanv swlou twna kaniw Bumaengh paan rui lat kazat kazat baina kumna sa thau kan the. Kahu nungc riatloumei Ravguangc tuang Bumaengh, Bumaengh Nthanmei bun kailou puni twmei ti hei mi khou hei tii nthuihloumei tuang the. Nriatloumei kiu guang tangcna bam the tiki heikumhmei tuang thiak, heikumhmei tuang patna bammei tuang lwn ta meic guayna khang kathan thiak thiakmei tuang khwan e. Kaniw how zat zat makmei Jisu Khrista ruina khwanna bam thu de, mi tuang kaipat ta laa khang bam thu de na dinclou bam sini, heikumhmei tuang thiak khou kai puni twmei salou ti makmei thu ziap nunc khang ni kaniw khang ni ngak sak sakmei tuang de. Zauna bammei nunc khang ta ruina angak ranvmei tuang the. Heikumhmei tuang lat kazat kazat hei sana patna bammei tuang lwnlung tei zauclou bammei khou angak sak sakmei tuang heikum tina re. Thay makmei nunc ruina mi hei thu zauh ba lana de twna sana bammei tei thay makmei nunc khang thu sa kazimei tuang lat bam ni tina re. Khoutei Bumaengh Nthanmei ruina kumna padiklouna Peter, latdiutatmei Peter ruina chamdin hei kumna dinc thau kan the. Kamei ruina dinc thau kamei tuang chamdin hei ni, kamei ruina chamdanvna ai hei tuang lam khou hei ra ni the na chamdanv guang mak tuang tiki meic nunc ruina khanlan bammei tuang lwnlung ta tei kamei ruina howlou chulou lana hei tuang response khou tei kamei ruina ra thau kan tuang e. Bumaengh ruina kasuloumei lungc khou kamei hei tuang pary chamdin hei kamei dinc thau kan tuang e. Peter tuang chamdin latdiutatmei tuang 2 khou naimei tei aniu duina kha khou hei thu saeng sik e tiki duina kha aniu point kathumh khang summarize swlou nuh e. Point kathuih khou hei Bumaengh Nthanmei kahilou tan tan ni. Reymei khou mi hei zauh ba tuang ramh mak ge. Tiki kahu nungc muhzwng khou dinc kasuaklouna bammei tei, muhzwng Joel ganv khou dinc kasuaklouna bammei tei guang tangc thuihloumei tuang the. Fulfillment, dinc kasuaklouna bammei hei guang tangc thuihlouna bammei tuang the twmei tuang ningting hei Bumaengh Nthanmei ruina kasuklou twna hei tuang ningting hei kakhou guang kan e. Bumaengh kaipat mpeyna naimei pang khou mi hei ni akhat re. Kaneimei khou, Jisu Khrista hei nangniw khwanna bammei Messiah kiu the. Jisu Khrista hei Poubauhmei the. twmei tuang cham. Aniu Paul tuang, Paul rui na hymei tuang tadin, reymei tuang Korinth 12 tuang 3 khou tei zauc e the, kumna salou bo tiki, Jisu hei Poubauhmei e twna dinc nimei hei Bumaengh Nthanmei paan ramh mak nga dinc ngam mak ge twna salou e. Peter rui na khou hei dincna bammei hei Bumaengh Nthanmei paan e twmei hei Paul tuang tadin rui na ni khou hei approve sw da re. Kathumhmei khou, nangniw paap kuaklou khang lunghlaic lana Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou duilup tho. Kum pwkhou Bumaengh Nthanmei nangniw khang tiilou puni the, nangniw laatow puni the, receiving of the Holy Spirit. Mi tuang kathay tei tukumh kan bo, Bumaengh padikna dinc kamei tuang thay khou tei kumh kan bo tiki meic nunc rui na gaychamv khou tei lwmlou the. Lwmloumei na ramh nga duilup the. Kumna mi nungc kahak tei Luk rui na record swmei hei, meic 3000 bu hei lwmloumei tuang phuam khou ta haplou dat the twna kumna sa e. Mi tu rui nganv mak ge ki mi tang hei latdiutatmei nunc tuang ministry khou Bumaengh kaipat taanv mathang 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 kumna how, aniu kumna zauc khou rui ta how the. Swnu nau nianmei chuanchaymei tei tigaymei tuang, ramh tei pumtan naimei tuang, chamdin mpeyna kha ra patmei, tiipatmei, simrui swmei khou lwmloumei nunc nthukna tagutmei lam, sw nchinmei taanv, signs, charynmei tuang taanv dai, miracles hei azuh hei Bumaengh paan rui na latdiutatmei nunc taanc pat the. Phuamling mathang mathang hei kumna ling thau kan the, Ravguangc tuang guangcdic hei kumna tidai thau kan the. Ravguangc rui na Bumaengh Nthanmei bun keylou khou tei nungc tei rui na thauna, aniu tingkum sing sing hei aniu kumna tat guang the. Asei nganvna thaek mak mi tuang Bumaengh rui na taanv swlouna bammei tuang the. Mi tuang thay hei aniu khou ni guang tangclouna aniu kathay hei kumna rey tu towna bammei tuang the. Ruangmei zat hei ni taw thu tingkum phay bu hei, hei tuang journey, Khrista khou lwmlouna, lunghlaicna, Bumaengh Nthanmei laatowna tat gutmei tuang journey hei kumna tingkum phay bu hei aniu tat gutna bam the. Kandih khou hei chaklou pui ganv khou, kandih khou hei 8.23 billion population hei nai e. 823 crores, crores khou chak dat ri the. Aniu Ruangmei tuang population hei, census hei 2011 khou rui na update sw dat ti mak nga, accurate thu thay mak khe tiki, lakh 3 tang ni ta ram mak khe. Lakh 2 bu khat tu bam nuh the. Tiki atuang point thu hei e, salou nimei tuang point thu, aniu lakh 3 sini tang makmei tuang zat, mpeyna thiam kamei zat khou nganvna, Jisu Khrista ta laalou khou ta rui na aniu Bumaengh kaipat mpeyna khat laatowna aniu charynmei tuang Bumaengh paan rui na taanv swloumei tei aniu bap towna, how towna lungc guang the tw tuang e. Bumaengh kaipat twmei tuang lam khou hei topic akhat latdyn, latpy baina ra bam nuhmei tuang, dai kamei tuang topic de tiki, katitna sa towlou ni e. Korinthmei tuang tadin khou tei, kumna Bumaengh Nthanmei kaipat lam khou kumna hylou mui e. Thowkumhmei khang simrui sw thaymei kaipat tiilou e. Ningting lat sa thaymei kaipat tiilou e. Thaymei lat sa thaymei kaipat ni tiilou e. Lwmmei kaipat, tigayloumei healing kaipat, miracle, charynmei tandai, taanc patmei kaipat, ravmun dinhmei kaipat. Bumaengh tei mi hei nthanmei bumaengh e, mi hei kiu ramh mak ge twna thaymei kaipat. Unknown tongue, thay makmei lat, ramei samei kaipat. Thay makmei lat ta kiu gaanvsaekc rui na handa thaymei kaipat. Kaipat hei kazat bai baina tiilou e tiki, Bumaengh thu akhatna de, twna kum salou e. Simrui taanv mpeyna aniu taanc e, tiki aniu rui simrui swna bammei kaipouc thu akhatna de, twna salou e. Bumaengh taanv hei mpeyna nai e tiki, Bumaengh thu akhat amuai e. Akhatna twmei khou tei kathuk peyna nai khang e twna kumna ning e. Aniu khang kage naimei thei layna, Bumaengh kaipat hei bai baina kazat peyna tiilou bam sini, Bumaengh Nthanmei akhatna swmei kumcna, aniu tuang taanv, aniu tuang simrui taanv, aniu tuang lungning, aniu tuang motive hei akhatna khou, unity akhatna khou guang kariu dat khang e. Tiiloumeipu khou ta guang kaduai dat khang e. Atuang kaipat thu heikum de, nang tuang kaipat thu heikummei de, nangniw tuang ta heikum de, atuang thu kaimei de, aniu tuang thu kaimei de, nangniw tuang thu kaumei de twna kalang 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 pat kani the. Mi tei Bumaengh Nthanmei tuang taanv ramh mak ge tiki, lungning baihmei ruina kariu tina e tw tuang e. Kumna Bumaengh Nthanmei twmei thu phwamling kasiamh thaumei, community kasiamh thaumei tuang taanv taanv tuang e. Aniu tuang interest, aniu tuang chwn biak thangc saruk gaymeina lianglouna, Bumaengh rui chwnmei tina khang the twna baibinlou nuh mak tuang. Mi kumhmei ta tei Bumaengh Nthanmei lungning tii kabiumei twna ni sa e. Ephesimei kalang 4 khou tei kum salou bo ki, nangniw khou tiiloumei Bumaengh Nthanmei lungning tii kabiu riu twna tanna salou e. Kumna Bumaengh kaipat hei aniu khou tabui tabui ni bam kan diu. Aniu laatow rap khou, Bumaengh kaipat hei akhou laatow e thei ai gay thau puni the, ata kasiamh thau puni the twna aniu ningsiu e. Nguay, laatowna bammei puipu khang ta ni gay de, gaengmei nai e. Tiki kathuk thu hei ta ramh mak ge. Bumaengh kaipat ruina aniu tuang zau, aniu tuang reputation, aniu ta chakhwang swlou khang kasiamh thau khang ramh mak tuang. Tiki tabui khang cho tiki, meic baihmei ta siamruai sw khang, meic baihmei khang suaihiam sw khang, hylouna bammei Bumaengh kaipat guay tei ninghan dana zauc kaluai da zauc tiu. Meic baihmei ta ganv khat ta, ganv khat khang siamruai swloumei tuang taanv talou khang sin kan tuang de. Ningting lat sa thayna bammei kiu, thaymei lat sa thayna bammei kiu tabui khang, thay makmei ganv khat khang dinclou khang, dinc twnlou khang, nchamlou khang, siamruai taanv taanc thayna bammei kiu aniu rana siamruai sw khang de. Ganv khat siamruai sw khang de. Tigayloumei healing kaipat aniu laatowna bammei kiu tabui khang, ganv khat meic baihmei healing kage naina, tigayloumei kage naina bammei puipu khang tei tigaylou khang de. Ravmun dincna bammei kiu tabui khang cho, thow khang cho, kandihmei khang de. Unknown tongue sana Ravguangc ta kachu thayna, mi lat tei han dat thayna tw bammei kiu ni thow khang cho, phwamlingmei khang de. Mi tuang kaipat guay hei first and foremost kariumei, phwamling ramhmei ta community ta tii kariu khang, kachaeng tiring thau khang, kasiamh thau khang de. Hei zaeng ruina aniu khou tiilouna bammei, aniu laatowna bammei Bumaengh kaipat hei aniu piu nimei hei, piu nimei zi twn tei aniu piulou khang nai e. Bumaengh kaipat nai bam sini, aniu rana khou lou bammei the, aniu khou nai e twmei sini thay ni tu ramh e. Aniu community kariuna taanc pat khou rui, o, nang hei kumna e, nang hei swsui e, nang hei kum e, hei kum e twna salou ti khou ruina, o, akhou heikumhmei ni nai bui ni, kum tipi zay ni twna discover sw pat datmei tuang de. Community twmei hei aniu mpeyna khat thuk e. Pentecost nungc ta ni how ding cho, Bumaengh Nthanmei bun keyloumei hei lwmloumei nunc guang kariu bammei bam khou tei keylou e. Ziap ganv khatna ruina ramh mak ge thei, lwmloumei ganv khatna ruina katuang charai kalummei ganv khou ramh tei katuang taanv duan khou keylou mak ge. Tiki kariuna bammei bam khou tei pumtan charynmei tuang taanv tei talou kan tuang e. Nguay, aniu tuang personal time khou, aniu tuang charai ganv khou ni Bumaengh Nthanmei kachulou de. Aniu ruina quiet time khou Bible pana bammei khou ruina katuang ringc bam thayna bammei mpeyna kha nai de. Tiki aniu tuang charai tuang kaganv ta ruina phuamling kariumei khang tithing a bammei the. Mi tei guang tak makmei nai e, swn twnlou khang nai e tw tuang e. Bumaengh Nthanmei tuang ngamv hei khatni pumtan hei kariumei khou aniu kathay mbuna how e twmei hei kumna Bible khou ni gayna aniu how puni. Kariumei twmei hei mpeyna kha kumna kuidunmei the. Mi zaeng ruina aniu lwmloumei swmei nunc kaguay hei phuamling kariumei, ravkai khou kum kalum kariumei, worship tana kaikhunc khou kariumei, fasting and prayer kariumei, siamruai taanv kariumei, tabui tabui kaguay khou hei aniu kariu nina lung nimei thau e, mi hei aniu tuang thau the twmei hei sei heikumna salou nimei tuang the. Aniu lwmloumei puipu nunc sw e thei aniu nac nunc ta, aniu tuang kaikhunc ta kariumei bam khou zay guang khang the. Aniu nac nunc swmei guay ni aniu puipu ta ramh ki the, rup rianmei guay ta ni kumna kariumei tuang bam khou, lwmloumei nunc kariumei tuang bam khou aniu zay guang khang the, mi hei Ravguangc ruina chwnmei e. Thowkumhmei ruina thanna bam nuh e. Bumaengh Nthanmei kiu puanzing guang kumna mei buang lwn khou kaimei kiu asei daw, asei daw tu how mak khe cho, tabui thangc ta kan tha. Ramh mak khe the Pentecost nungc tei ngaksak sakmei tuang lungning thaumei kiu tabui thangc ta kan tha. Bumaengh Nthanmei kiu tabui thangc bam tha twna lungning khou latthan sw bammei ni nai nuh e. Mi nungc tei Bumaengh Nthanmei bun kailoumei, the outpouring of the Spirit tuang significant kiu tabui cho, mei buang tei cho, puan tatmei khwan tei cho, lat kazat kazat samei tei cho, ramh mak ge. Ravguangc ruina katuang bumaengh tei lwmloumei nunc khou tii keylou tina, Bumaengh Nthanmei tei ruina, Bumaengh Nthanmei kaipat lattowna taanv sw pat kanmei ta de kathuk hei. Tii keyloumei tuang thiak ta ramh mak ge tiki, lattowmei tuang kaipat ta de na kathuk hei, kathiak ta ramh mak ge. Meic nunc ruina, Bumaengh ruina taanv swlou pw khou meic nunc ruina, ching ching ruina, tingmei khatna khou, hei zu Ravguangc khou lwmlouna, Khrista khou lwmlouna, duiluplouna kaniw tuang panty kalai kamei ta, mi tei e. Mi tei kaniw kariuna bam khou, Ravguangc ruina, hei tei, hei tuang taanv, Bumaengh Nthanmei tuang taanv tei talou pw khou tabui sw kan bo tiki aniu zauc key da ri the. Kaniw ruina latdiutatmei nunc ruina chamloumei khou kaniw tat re. Huayney kariumei tuang bam khou, tianbi bakna tu chammei bam khou kaniw kariuna, kariuna twmei tuang lat hei gayna hylou e. Kariumei twmei hei Ravguangc tuang guangcdic khou nthukmei the. Bumaengh Nthanmei tuang taanv nthukmei akhat ni the. Asei aniu khou hei guang kachwnna Ravguangc ta kalum khang guang bammei hei ni Bumaengh Nthanmei tuang taanv the. Khat dat ruina, Bumaengh Nthanmei kachulou bammei kiu tabui khou nai bo. Nang khou, akhou, naina bammei, aniu rui sinna bammei, the word of God, the Holy Scripture, nthanmei tuang latrik khou nai the. Mi hei Ravguangc ruina kasuhloumei tuang lat the. Kathiu kahak khou ruina bun patna saloumei tuang lat sa mpeyna kha nai the. Panty tii kalailou ngammei mi khou hei nai the. Bumaengh Nthanmei hei mi tuang latrik khou hei ni nai the. Pentecost nungc ta aniu rui sin bammei tuang latrik, nthanmei latrik kumna ziap nunc khou, lwmloumei nunc khou tei mak ge. Tiki mi nungc ta rui kahowna Bumaengh Nthanmei rui taanv swloumei khou ta kaduan naina mathang mathang kaganv mpeyna kha gutna, taanv mpeyna kha gutna, aniu khang the end product, the Holy Scripture, mi hei phang tuang the. Hi kailoumei tuang, che khou hi kailoumei tuang form khou aniu phang tuang the. Pentecost nungc ta Bumaengh paan ruina ziap nunc rui Ravguangc tuang taanv dai taloumei lam khou lat bai baina sa kanmei ta Tabui tuang khou tei guang kaduai bammei, lat bai baina samei twmei hei katuang significance akhat nai dat de. Twmei thu guang kaduaina bammei nunc ta zaat mpeyna khou ruina guang kaduai e. Hei tuang bam khou ta paloumei ganv khou angak sak sakmei tuang nai e. Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt, Libya, Rome, Crete khatni Arabia. Gay hak e. Kabam khatna khou guang kasunna bammei hei. Kandih tuang civilization reymei nunc hei khou hei guang kaduai bam khwang the twna kumna ning e. Kaniw ruina guang kaduaina bammei zaat hei zumei ruina karamh karamhmei tuang lat khou chu khwan the sana bammei tuang lat tei. Lat thu bai bai e tiki katuang message thu khatna de. One message. Tabui tuang message cho tiki Ravguangc ruina taanv dai taloumei tuang lam. Asei aniu baanc khou sinna bammei, thanmei tuang Bible ta bammei hei tabui tuang lam, Ravguangc taanv dai taloumei tuang lam. Samna sa pw khou the gospel. Tabui lat khou aniu mang thangc sini sa tow, thay tow bam pung e twna ning makmei Ibrimei lat ramh mak ge the, Aramaic, Greekmei lat khou ramh mak tuang. Tiki aniu pui lat khou, Ruangc lat khou, Liang lat khou, Ze lat khou, pui lat khou, aniu pa towna, chu towna bammei tuang the. Adih sarin so. Aniu pa tow chu towna bammei na ramh mak nga, aniu tuang phuamling khou na sini, aniu suaihiam sing chak e tha. Mi tuang thanmei tuang Ravguangc tuang taanv dai tuang lam, hyloumei tuang lat kiu, han dana bammei Bible translator nganvna aniu khou tiilou thena. Kakhatlou pui ganv khou sarinmei tuang de. Mi tuang taanv dai kaguay hei maansei, taw rana bammei tuang kaguay hei maansei tuang ningting, maansei tuang pumtan rui de twna ning bo. Kiu zat mak ge. Ramh katana Ravguangc, ramh katana Ravguangc, ramh katana ta damcloumei Ravguangc. Sarinmei taanv dai taloumeipu, ringcsuangmei tiiloumeipu. Katuang ningmei khou Bumaengh Nthanmei tiilou puna, mi tei ruina, kamei ruina, mi tuang taanv dai kaguay hei taanv patna bammei tuang de, nzianmei guay. The outpouring of the Holy Spirit. Bun keylouna, Bumaengh Nthanmei bun keyloumei tw bammei kiu. Asei aniu hei ni kataanv thay hei kumna rey tu towna bammei tuang the. Pentecost nungc tei nangniw, aniu duhakna kakhatna bam nina cho. Pentecost tuang pat kamei tuang thouduak tei asei aniu hei ni kadam la chamna bammei tuang the. Peter ruina dinc kamei tuang Ravguangc tuang taanv dai lam kiu aniu hei ni chu towna bammei tuang the. Kaganv kating hei bai bam nuh e, tiki katuang significance khatna de, one message. Zat azuh khou hei kala pa pat kamei khou tei, nai kamei khou tei asei thu, kumna twlouna, Ruangmei zat tei ni hylou dat nuh thena. Mi hei Ravguangc tuang sarinmei taanv de, Bumaengh Nthanmei tuang taanv e. Kating kaganv hei bai bam nuh e tiki, one message, message khatna de. Mahau thu khatna de. Napganv thu khatna de. Tabui zaeng cho tiki, mi dau tuang Pentecost nungc taanv swna bammei bumaengh ta le, asei aniu khou bamna bammei bumaengh hei akhatna de. Peter ruina dinc kamei gaychamv hei nungc tuang chamdin ta le twna asei aniu ruina chu tow, sa tow, pa towna bammei tuang chamdin hei akhatna de. Aniu hei ni mi tuang thuk kamei tuang outpouring of the Holy Spirit khou ta asei nganv lwmloumei nunc kaguay hei guang kariuna bammei hei aniu kadam lan chamna bammei tuang the. Duina kumna ravkei ravkuna raclou the. Sini racloumeipu ta zauh mak nga Ravguangc ta zauna manim sim sinna kingloumei khang ta daina thuanc ku the. Shalom.